Azul, azul fell-awen. Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara, ad iyi-tessurfem, ad ɣelqeɣ cwiṭ wagi, xaṭer aql-i d asemmiḍ. Teẓram, ɣef lǧal-iw i ceɛlen chauffage deg uxxam-agi. Wakken-nni kif kif. Ulac d acu i ibeddlen. Tawla tenɣa-yi. Ṣṣbeḥ, tawla, ifassen-iw d isem, aql-i s iqaciren. Ifassen-iw d iḍarren-iw d la glace, d isemmaḍen, aqerruy-iw irekkem. Deg yiḍ, lukan ttafeɣ ad kkseɣ akk lqecc-iw. D lewhayem, ha-t-an nekkini d acu i d iyi-texdem lkuruna. Wissen kunwi amek, mkul yiwen, nekkini mi ara waliɣ yakk ṣḥab lkuruna xelɛen, yakk ṣḥab lkuruna ugaden, ad ttrusun akk di Facebook, dɛut-iyi, ugadeɣ ad mmteɣ. Ur ẓriɣ ara. Nekk ar ɣur-i lkuruna am aṭṭan nniḍen, d Rebbi i t-id-yefkan, merḥba s tikci-s. Ass-agi ad mmeslayeɣ ɣef lfal n wass n larebɛa. Ass-agi d larebɛa, ihi nniɣ-awen-d belli ass n larebɛa ad mmeslayeɣ ɣef tlawin ur nettarew ara, neɣ irgazen ur nettarew ara, tilawin surtout. Argaz ur ittuẓ ara aṭas aqerruy-is. Tilawin i d-yettabaɛen, tilawin i iḥerṣen iman-nsent i wakken ad rbunt, i wakken ad sɛunt dderya. Ihi ssarameɣ, azul a Ḥasiba. Tceggɛeḍ-iyi-d message di Messenger, wellah ma cfiɣ ma rriɣ-am neɣ ala. Wellah ma cfiɣ. Semmeḥ-iyi. Nna Taseɛdit daɣen, semmeḥ-iyi lmessage-inem, imi ɣriɣ le commentaire. Fkiɣ-am-d tiririt, umbeɛd greɣ-kem di lbal-iw akken ad m-d-rreɣ, ɣlin-d fell-i yakk les problèmes nniḍen, ttuɣ. Fukeɣ live, ruḥeɣ ad ṭṭseɣ direct. Atan ihi. Deg leɛnaya-twen, la prochaine fois, ma ad iyi-d-tarum ɣef lḥaǧa, ttmeslayeɣ-d i les abonnés, ya. Abonné, mačči win yeklikin abonné di Facebook. Abonné, bon, ad uɣaleɣ ad t-id-qqareɣ s teqbaylit waqil i wakken ad tfehmem. Widak i ixellṣen Radio Numidia, ma ad iyi-teḥwiǧem, et c'est urgent, il faut insister. Xaṭer llan wiyaḍ ttekksen-awen imukan-nwen. D'accord ? Voilà, tella yiwet texdem un rituel, nniɣ-t-id, texdem-it din din. Juste texdem-it. Yeffeɣ-d le résultat. Teǧǧa-yi-d un message. Nniɣ-as, puisque yeffeɣ-d, ilaq ad yi-d-tefkeḍ lmelḥ ufus. Ilaq ad yi-d-tefkeḍ lweɛda. Tenna-yi-d yelha wul-im. Voilà. Donc, إن الأعمال بالنيات. Kul yiwen, ولكل امرئ ما نوى. Nekk i d-yenna Rebbi. Ur ẓriɣ ara tura ma d Rebbi i t-id-yennan. Ok, donc a Ḥasiba, ad am-in-rreɣ après, ma mazal ur m-d-rriɣ ara, smekti-yi-d. Deg leɛnaya-twen, smektit-iyi-d, smektit-iyi-d. Widak irkul i yi-d-yessutren CCP n Lezzayer, awi-d CCP, awi-d CCP. Uriɣ ismawen-nwen, rniɣ Facebook-nwen, rriɣ kullec. Serseɣ-ken di la liste, ad ttṛaǧuɣ CCP-nwen. Normalement, win ad d-yessutren CCP, ad t-id-ssutreɣ ṣṣbeḥ, maximum 24 heures. Ad t-utiliziḍ. Mačči aseggas mbeɛd. Wellah, lukan ad teḍru lḥaǧa i wagi i yi-d-ifkan CCP, ar d kenwi ara d-ɛnuɣ. Kra n win i yi-d-yennan awi-d CCP, ad yeddu yisem-is à la justice. Aql-i ad awen-mleɣ nekkini. Parce que nekkni nleḥḥu s nniya, kenwi tettasem-d ar dagi i wakken ad aɣ-tettpyijim, i wakken ad aɣ-tḍurrem, i wakken ad aɣ-txedmem ccer. Ass-agi ad nemmeslay ɣef le rituel n wass n larebɛa. Ass-agi d larebɛa, ad nemmeslay ihi ɣef larebɛa. D acu-tt larebɛa? D acu i ilaq ad txedmem ass n larebɛa? Larebɛa aseɛdi, larebɛa taseɛdit, larebɛa tameggazt. Larebɛa, i wid ur neẓri ara, tesɛa la connexion akked Mercure. Amtiweg n Mercure. Mercure, u daɣenni tcudd-d l'air, lhawa. Widak i yettḥerriken ass n larebɛa, Athéna. Tessnem Athéna? Tigellidt n tẓuri. Tigellidt n unulfu, neɣ asnulfu. Les couleurs neɣ initen n wass n larebɛa, yella uwraɣ, yella violet, ajenjari, yella učinawi, orange, yella l'argent, l'argenté, imfeḍḍi, u llan rainbow. D acu-t i d rainbow? Ha-t-i. Ha-t-i d les couleurs. Kkset-as kan azegzaw-agi-ni. Les couleurs-agi d-tettwalimt dagi-ni yakk lhant deg wass n larebɛa. Ok? Ayɣer? C'est la journée de l'art. Taẓuri. L'art, taẓuri, c'est l'art. Ihi, ayagi d ayen i d-yettwacudden i wass n larebɛa. D acu i yebɣa ad d-yini? Kra n win yesɛan asenfar. Asenfar, c'est un projet de créativité, ad t-yexdem deg wass n larebɛa. Les artistes, inaẓuren, yebɣan ad snulfun kra, ass n larebɛa d ass i yettɛawanen, ama d win yebɣan ad yaru asefru, ama d win yebɣan ad yexdem taklut, ass-agi ulac akk les vues, hein? Xaṭer ur d-uriɣ ara interdit moins de 18 ans, ilaq akkagi ara d-ttaruɣ kul ass, iwakken ad kecmen 45 000 vues leɛca, mi klikiɣ finish, yaffici-yi-d 45 000 i d-itebɛen live. Xaṭer uriɣ-d interdit moins de 18 ans. Kagi ilaq ad d-ttaruɣ kul ass. Ihi, ass n larebɛa, nniɣ-d, d ass n yinaẓuren, d ass n les artistes. D ass n usnulfu. D ass, tmeslayeɣ-d yumayna ɣef chakra. Tecfam ɣef chakra, chakra? Asmi d-mmeslayeɣ ɣef les chakras. Nniɣ-awen-d, wagini, akka. Wa. Taɣect. Chakra n taɣect. D chakra n wass n larebɛa. Wid yebɣan ad yishil wawal-nsen, ad gerrzen di taywalt, ilaq ad farṣen larebɛa. Wid yebɣan ad ḥercen di leqraya, d larebɛa. Wid yebɣan ad kksen lxuf neɣ tugdi, larebɛa. Am akken i d awen-d-nniɣ belli ass n larebɛa ad awen-d-fkeɣ rituel de fertilité yettusemma, tid yebɣan ad d-arwent, qqimet yid-i alamma d taggara n tedwilt-agi, ad akent-d-iniɣ d acu i ilaq ad txedmemt i wakken ad tesɛumt dderya. L'incense n wass n larebɛa yella lkalitus, lkalitus s teqbaylit, l'eucalyptus. Yella lyasmin, yella amezzir. Xaṭer nniɣ-awen-d yumayna yella amezzir la lavande, yella umezzir romarin. Donc, amezzir i teḥwaǧem, la lavande. D acu daɣenni i yelhan deg wayen yeɛnan les herbes? Tura akka n wayen ur ssineɣ ara s teqbaylit, ad wen-d-serseɣ la photo. Rǧu kan ad wali ma yella t-id-afeɣ s teqbaylit. Wagi ttuɣ sgellinna. Ifilku. Ifilku. La fougère. Ifilku. Ifilku. La lavande daɣen, nniɣ-awen-d amezzir. Ad waliɣ daɣen ma tella s teqbaylit, ulac. Lys, LYS. I yisem-is. Wigi d imɣan i tzemrem ad txedmem deg wass n larebɛa. Ihi, ass n larebɛa daɣen d ass n leḥder. Nniɣ-awen-d sgellinna d ass n tugdi, lxuf, la peur. D ass n leḥder. Larebɛa, ur tellit ara ulawen-nwen i menwala, ur heddret ara d menwala, xaṭer yeqwa lexdeɛ. Donc, ilaq ad tɛassem iman-nwen s waṭas. Widak-nni, ad sen-nfeqqer amek i ilaq. Amek i ilaq a Dora? Ur fhimeɣ ara d acu tesɛiḍ ad d-tiniḍ. Acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Azul, azul akk fell-awen, Yusef, Ḥsen, yakk. Akk akken ma tellam dagi. On n'a pas vu jamais la pub, Perle de Culture. La pub n wacu? Moi, je fais pas de pub, heddreɣ direct. Ur ẓriɣ ara n wacu la pub ur twalam ara. Donc, nniɣ-d lvyuli neɣ ajenjari, lakked učinawi, orange, tzemrem ad ten-telsem ass-agi. Daɣen, tella teḥjurt n l'agate, isem-is agate s teqbaylit. Nniɣ-awen-d mi ara uɣaleɣ ɣer Ohio, ad awen-d-xedmeɣ tadwilt ɣef tiḥjurin, ɣef iblaḍen, ɣef yiẓra, ɣef kullec. Tidak i d-yessutren zzbib. Niqal heggaɣ-d ad xedmeɣ tadwilt f zzbib, ččant. Uɣeɣ-d zzbib, ččant. Ṣaḥa-nsen. Mi uɣaleɣ ɣer Ohio, ad awen-d-xedmeɣ tadwilt ɣef zzbib. Ok? Ok. D acu nniḍen? Les plantes, meslayeɣ-awen-d fell-asent. Amzir, lakked la fougère neɣ ifilku, lhant aṭas, aṭas, aṭas. Ma yella tjebdemt-t-id neɣ tewwimt-t-id s axxam-nwen, tkecmemt axxam-nwen amzir, lakked la fougère, la lavande d la fougère deg wass n larebɛa, walit ambeddel ara d-yili. Leɛṭer, tzemrem ad txedmem leɛṭer la lavande. Ad awen-d-yejbed yakk ayen i d-udreɣ seg-llina. Ad awen-yekkes lxuf, ad awen-yekkes ayen n dir, ad awen-d-yawi la créativité, asnulfu. Akka. Daɣenni, leqraya, arrac, am akken i d-nniɣ, ur neḥric ara di lakul, zemren ad xedmen la lavande d la fougère. Ilmend imi ayagi d ayen ara ten-iɛiwnen s waṭas. Nniɣ-d ad awen-d-fkeɣ le rituel amek ara terbu tmeṭṭut neɣ amek ara tili tmeṭṭut s tadist. Dora, deg leɛnaya-m ur yi-d-tenniḍ isem-is tagini s teqbaylit. Wali-tt-id. Smeɣreɣ-tt-id i wakken ad tt-twaliḍ. Isem-is yesɛa yiwen yisem, qelbeɣ-t-id akk, qelbeɣ-d ula deg Google, ulac d acu i d-ufiɣ. Tagini isem-is ashwagandha. Ashwagandha. S l'anglais ashwagandha, s taɛrabt ashwagandha, s trumit ashwagandha. S teqbaylit ur tt-ssineɣ ara, donc wwiɣ-awen-d la photo-ines i wakken ad twaliḍ. Ok? Walim, tinim-iyi-d isem-is s teqbaylit. Ma ur tessinem ara, tant pis. L'essentiel, aql-iken twalam-tt-id amek i tga. Ma tebɣam ad tesɛum dderya, ilaq ad tesɛum tagi. La poudre-ines ara teḥwiǧem. Ay, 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 truḥ-iyi la photo-ines. Tella daɣenni la pivoine. La pivoine. Attah la pivoine. Tagi. Tajeǧǧigt la pivoine. Ur ẓriɣ ara isem-is s teqbaylit. Twalam, xaṭer nekni s Leqbayel, au lieu ad necɣel d wayen yesɛan lmeɛna, ha? Ad nruḥ ad nexdem lweqt-nneɣ di tsuqilin deg unadi. Nekni nettḍeggir lweqt-nneɣ deg wayen n diri, deg umennuɣ nettɛedday, nettɛassa anwi yulin ad t-id-nṣubb. Donc, tagini, la pivoine. Ok? Nemsefham? C'est bon? Voilà. Tagi d la pivoine. Tigini lhant. am akken i d-nniɣ, i la fertilité, i wakken ad tesɛu tmeṭṭut dderya. Di tazwara ad nemmeslay d acu-ten wuguren i yessawaḍen tameṭṭut ur tettarew ara. Neẓra, on voit rien, mets mode normal, s'il te plaît, y a pas de souci. Voilà, mode normal. Et voilà la pivoine. Amek ara s-xedmeɣ tura? Et comme ça, tu vois, c'est de la pivoine. Ok? Tajeǧǧigt-agi, nekk, en tout cas, ttwaliɣ-tt di Lezzayer, teččur ddunit yes-sent. Voilà. Isem-is s taɛrabt, isem-is s taɛrabt? Lfawanya. Lfawanya. Tura ad nadiɣ lis. Yekteb-iyi-d qa'ima. Rwiɣ taḍsa. Alors, pivoine. Ad s-nernu lis. Fleur de lis. Attah. Tagi d lis. D'accord? Tettcabi ttejra wuccen. Ur ẓriɣ ara. Donc, tagini, c'est le lis. Tura nɛeddi ɣer ashwagandha. Ashwagandha, tagi d la poudre i wen-d-nniɣ. Atah tettnuzu partout. Tettemcabi ar qessus. Ok. Mais tura ad awen-d-sekneɣ tijeǧǧigin-is. Tajeǧǧigt-is, akkagi ad tt-twalim. Tajeǧǧigt umalu. Atah! Tagi d ashwagandha. Tagi i d ashwagandha, isem-is s teqbaylit. Allez, ma tessnem isem-is, tessnem-t, ma ur tessinem ara, atta tettemcabi ar ṭumaṭic tamecṭuḥt. Afet-tt-id, ad tesɛum yis dderya. D'accord? Twalam-tt-id la poudre-agi-ni? Mačči d la poudre i wen-d-sekneɣ, attah la poudre. Attah la poudre. Attah. Tettemcabi-yas i ɛerqessus, yak? Rǧu kan. Ashwagandha. Ha-ten-i. Sin imdawlen-nni. Atah amek-itt. Tesɛam-ten yakk les jardins ččuren d wigini. Wigi ttemlalayeɣ-ten-id. Ttemlalayeɣ-ten, fkiɣ-asen rendez-vous. Hatah, asɣar-is yettemcabi-yas i ɛerqessus, voilà. Tettemcabi la réglisse. Mais mi ara twalim wagi, teẓram yakk de quoi je parle. Yella di ttjur. Mi ara ffɣeɣ ɣer berra, ad awen-t-id-sekneɣ. Alright? Voilà, aql-i sekneɣ-awen-d, twalamt? Twalam de quoi je parle? Akka, tura mi ara wen-d-iniɣ ashwagandha, neɣ awen-d-iniɣ lis, neɣ awen-d-iniɣ la pivoine, teẓram d acu-tt. Ma ur teẓrim ara, tesɛam akk tilifunat, ad truḥem ad teqsim xali Google neɣ ɛemmi Yahoo, ad awen-d-inin d acu i ilaqen ad txedmem. Nniɣ-d, le stress d netta i d amezwaru irkelli i yettelɛaben ɣef le moral n tmeṭṭut i wakken ad d-terbu. Apparemment, ḥaca wid yebɣan ad sɛun dderya i la d-yettwalin. Ha? Ijeǧǧigen mkul lkaliti. D acu-t leḥcawec-agi? Eh ben, ijeǧǧigen-agi, voilà, perle de culture. Tu l'as vu déjà. Voilà, wagi yelha s waṭas. Ttejra n wuccen tesɛa ṭumaṭic, Tabesṭuḥt, akka i s-neqqar ttejra n wuccen. Ihi, ttejra n wuccen a Dora. Ah, je te fais confiance, ttejra n wuccen. Tagi umi neqqar ashwagandha. Ok. D'accord, tanemmirt a Ɛayda. Aql-aɣ mazal ur nebda ara. Tura kan i d-neqqim. Ihi, nniɣ-d tameṭṭut mi ara tezweǧ, ad tebdunt tlewsatin, timɣarin, ilewsan, taddart, acuɣer ur d-turiweḍ ara, acuɣer ur d-turiweḍ ara, acuɣer ur d-turiweḍ ara. Umbeɛd ad tt-ikcem lxuf, ad tt-ikcem le stress, seg wakken tugad ur d-tettarew ara, ur d-tettarew ara. Seg wakken ad tagad ur tettili ara s tadist, tadist-nni ad tebluki. Ad truḥ ar ṭṭbib, ad s-yini ulac acu kem-yuɣen. Ad truḥ partout, idrimen-is akk ad ten-tḍegger, ad s-yini ulac d acu i kem-ixuṣṣen. Meɛna mi ara taweḍ ad d-tarew, ulac. Nekk ad awen-iniɣ belli d le stress i d amezwaru i d-icudden ɣer lecɣal-agi. Tella yiwet n tɣawsa tis snat, d acu-tt? Amek i txeddmem tuzuft? Mi ara txedmem tuzuft-nwen, ma assaɣ n Masɛum, assaɣ n Isfiyen, ilaq tameṭṭut ad testeɛfu. Ma tebɣa tmeṭṭut ad tili s tadist, ilaq-as ad t-id-iniɣ, am wakken ad t-id-ini gynécologue, am wakken ad ten-id-inin widak uɣur ad truḥem ad tdawim, ay d-inim nekni nettdawi s tuffra, mačči di live i ɣ-d-ḥekkun, sellen-d akk medden, ttwalin-d akk medden. L'objectif de mes lives, ad taweḍ l'information. Iswi n tedwilin lakked sridat-agi i xeddmeɣ, ad awen-d-iniɣ ayen ur wen-d-qqaren ara anda nniḍen. Iswi, ad sfaydin akk lɣaci. Assaɣen izfiyen bɣa ad d-yini relation sexuelle. Ilaq ad tissinem d acu ara teččemt, mačči ad wteɣ aqedduḥ n lmaqarun, umbeɛd ad ruḥeɣ ad s-iniɣ rwaḥ efk-iyi-d akniwen. Ok. Ilaq, ma tebɣamt ad tesɛumt dderya, ad txedmemt un régime spécial. Mbeɛd le régime-nni, ilaq ma truḥemt s usu, ad teqqimemt din. Mi tekfamt ccɣel-nkent, ad teqqimemt alamma d 20 minutes. Iḍarren-nkent ɛelqent deg yigenni. Ur ttsetḥiɣ ara, je suis vulgaire. C'est scientifique, ma llan warrac imecṭaḥ, suffɣet-ten syenna. Donc, tameṭṭut ilaq ad teqqim en position akkenni, ma yella tebɣa la conception d'un enfant, mi tfuk ccɣel-is ad teqqim din, au moins 20 minutes. Axaṭer llan irgazen sɛan ibunɣalen-nsen ur ǧhiden ara, ur ṣeḥḥan ara. Ad yeqqim 24 heures bac kan ad yaweḍ ar tmellalt-nni. Ileḥḥu am uɛarus. Ur ttenkareɣ ara nekkini, argaz-iw ibunɣalen-is ur ǧhiden ara, nekk mi fukeɣ ccɣel-iw ad kkreɣ ad cucfeɣ. Non, cucufeɣ ara ccher. Ad s-fkeɣ lweqt i ubunɣal-nni ad yaweḍ s amkan-is. Xeddmen in vitro lakked l'insémination artificielle, axaṭer ibunɣalen ur ttawḍen ara, donc s la seringue, s tsegnit i ten-ssawaḍen. Nekk aql-i la wen-d-qqareɣ bac ad tesɛumt dderya. Akka, d ayagi i ilaq ad txedmemt. Neẓra belli zik-nni deg useggas-nni n 60, 70, 80, ulac, 90. Almi d les années 2000, i bdan imdanen xeddmen lecɣal-agi. Nekk tura Sonia Ayt Ḥmed tusa-d ad awen-d-tmel amek ad txedmem akka mebla ma txellṣem 20 000 euros. Nekni dagi di Marikan, 20 000 dollars américains, ad truḥeḍ ar ṭṭbib, ad k-d-ifk abibi. I wid akka i d-yeqqaren Rebbi, Rebbi. Kan yebɣi Rebbi ad wen-d-yefk. Ur tettxelliṣem ara 20 000 dollars. Ad wen-t-id-yefk baṭel. Sxedmet cwiṭ lmux-nwen, ok? Nniɣ-d ihi, aql-i ad awen-d-ttmaleɣ amek ara txedmem naturellement. Weḥd-wen deg uxxam, i wakken ad tesɛumt dderya. Wagi d-yeqqar staɣfir Llah. Ruḥ ihi, nnas ad k-d-yefk les bébés. Donc, le déséquilibre hormonal i d ssebba n tmeṭṭut ur nettarew ara. Le stress d ssebba n tmeṭṭut ur nettarew ara. Wa ad iruḥ ad d-yini, teẓram acu xedmeɣ, ad kkseɣ les commentaires parce que llan kra n medden heddren kan bac kan ad d-hedren, nekkini, la frustration daɣenni d yiwet gar tisebbiwin, l'obsession daɣen, ad sɛuɣ, ad sɛuɣ, ad sɛuɣ, ad sɛuɣ, ur tseɛɛuḍ ara. La peur-nni, neɣ lxuf-nni, tugdi-nni, d nutni i yerran tilawin yettṣɛab-asent i wakken ad sɛunt dderya. Am akken daɣenni le mode de vie ideg tettɛici tmeṭṭut ur tt-isuɛed ara i wakken ad tesɛu dderya. Ma tebɣam, tzemrem ad truḥem ad twalim les vidéos-inu tiqdimin ɣef anda i d-hedreɣ ɣef wayagi. Zemreɣ ad d-iniɣ aman n teqraɛtin n lplastik diri-t i tmeṭṭut ur nettarew ara. Tameṭṭut ur nettarew ara ilaq ad tsew aman di lkas. N ddjaj. Ur tettutilizi ara yakk lplastik, tameṭṭut ur nettarew ara neɣ ur nelli ara s tadist, axaṭer wagi ad yebluki. Les frites, zzit, ayen irkelli i yettḍurrun, junk food. Diri-t i tmeṭṭut yebɣan ad d-tarew. Dɣa tura nekkini d acu ara wen-iniɣ, neɣ ad kent-iniɣ imi tlawin umi ttmeslayeɣ. Ashwagandha i d awen-d-sekneɣ seg llinna, telha aṭas ama i urgaz ama i tmeṭṭut. Kul ass, kul ass, ad txedmem taɣenǧawt n la poudre n ashwagandha, am akken i d-tenna Dora, ttejra n wuccen. Kul ass, ddezet-tt, rret-tt d la poudre. Kul ass, chaque jour, every day. Ddmet-d tijɣelt tamecṭuḥt n lqahwa, taɣenǧawt, ad tt-terrem di lkas uyefki yeḥman neɣ di lkas n waman yeḥman. Rwit, ad teswem ayagi. Tagi xas telha i tlawin i wakken ad d-rbunt, meɛna diri-tt i tid yesɛan la thyroïde. Ma tesɛamt la thyroïde, am yergazen am tlawin, ilaq ad twalim ṭṭbib uqbel ad tebdum ayagi. Xaṭer la poudre n ashwagandha deg waman neɣ deg uyefki ad kent-tɛiwen bac akken ad trégulariser les hormones-nwen i wakken ad tesɛum dderya. La pivoine, seg llinna i d awen-tt-id-sekneɣ, tawerdet-nni yettemcabin i camélia tacebḥant, tinna daɣenni telha i les hormones i wakken ad tɛiwen tameṭṭut. Ma yella tameṭṭut tesɛa tarda-ines, txuṣṣ, neɣ tesɛa aṭas, neɣ tikwal 10 ayyam, tikwal aggur, tikwal ulac. Ilaq-as la pivoine, parce que pivoine tettɛawan i wakken ad d-terr le cycle n tmeṭṭut normal, xaṭer ma yili un cycle irrégulier, ur tezmir ara tmeṭṭut ad terfed. Ur neẓri ara melmi d l'ovulation-ines. Et si elle ne pratique pas chaque jour, teẓram amek. Am akken daɣenni yettɛawan tameṭṭut di l'endométriose, polykyste, lakked l'hyperprolactinémie n les ovaires. D acu i ilaqen ad txedmemt i wakken ad qeɛdent neɣ ad iqeɛɛed le système reproductif nwent? Ilaq 3 alamma d 5 les millilitres deux fois par jour. Kul ass. Ilaq ad teswemt ayagi snat tikkal deg wass. D ayen ara yezzizdgen le système, u d ayen ara kent-iɛawnen i wakken ad tesɛumt dderya. Donc, ilaq-akent ad teččemt lxeḍra s waṭas. Ilaq ad tbeɛdemt i lqahwa, ad tbeɛdemt i ddexxan, ad tbeɛdemt i l'alcool. Ula d irgazen i itessen l'alcool, ddexxan s waṭas, ur seɛɛun ara les chances ad sɛun dderya. Donc, mkul argaz ur nesɛi ara dderya, itess ccrab neɣ yettkettir si ddexxan, ad sen-iniɣ ad sneqsen. I wakken daɣen ad tesɛumt dderya neɣ ad tilimt s tadist, ilaq ad teṭṭsemt. Ad teṛwumt iḍes, mačči ad teṭṭsemt. Ilaq ad teṛwumt iḍes. Mačči ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ad sṭebṭben nekkini ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Akker ad tefḍ lqahwa. Akker akka. Non. Don't rush. Ilaq s leɛqel. Ad ṭṭseɣ akken i yehwa, ad kkreɣ s leɛqel-iw. Ilaq deg yiḍ mi ara teṭṭseḍ, sexsi taftilt. Sexsi taftilt. Ulac tilifun, ulac tilivizyu, ulac acemmek. Ad tkecmeḍ ar texxamt i wakken ad teṭṭseḍ. Xdem ccɣel-im teṭṭseḍ. Daɣenni, am akken i d-nniɣ seg llina, le cycle, mkul tameṭṭut ilaq ad tissin le cycle-ines amek i iga. Le cycle-agi, i wakken ad tẓer amek ara texdem leḥsab-is. Parce que mačči d yiwen, mačči sin umi ɣerqen lebwaber-nsen, xaṭer ur ssinen ara ad ḥesben. Ad uɣaleɣ ad ɛiwdeɣ, ad uɣaleɣ ad ɛiwdeɣ. Le stress, le stress, le stress. Beɛdet i le stress. Ilaq ad trispirim kul ass. Ad teṭṭfem 5 minutes i wakken ad txedmem la respiration-agi-nni-nkent, akken ad tqeɛdemt le système cardiaque. Teẓram belli nniɣ-t-id seg llina u ɛawdeɣ-as-d tura. Ibunɣalen zemren ad ṭṭfen gar 24 heures alamma d 5 yyam. Ma tzemreḍ 5 yyam, ur ssirideḍ ara, ur ssirid ara 5 yyam. Ilaq ad tetḥeqqeḍ, ilaq ad teẓreḍ belli kullec acu d-yeffɣen. Ilaq kullec ad yenṭeḍ din. Mbeɛd cucef ɣef yiman-im. Donc, le rituel n la fécondité, ilaq ad txedmeḍ mkul mi ara tzemreḍ. Akka, kul ass mi ara tuɛuḍ, surtout mercredi, ad taruḍ tabrat. Acu ur is-yeqqar ara? Ay tbir awi-tt. Ha? Yella yetbir ara yeddmen tabrat ad tt-yawi ad tt-issers deg irebbi n tin i iḥemmel? Ah, amek i yessen yetbir tin i iḥemmel ad s-yessiweḍ tabrat? Lukan mačči d Rebbi i iteddun lecɣal, d Rebbi ara yessiwḍen tabrat-nni. Yerna ayagi d-qqareɣ d ayen yellan, d ayen xedmen imezwura, mačči d ayen i d-snulfaɣ. Donc, ilaq ad teqqimem tête reposée. Nniɣ-awen-d la lavande, nniɣ-awen-d lkalitus, seg lini wen-d-nniɣ d acu sexdamen medden deg wass n larebɛa. Donc, mačči d anẓad wagini, d lxiḍ n wagi d-yekksen. Wigini mačči d tinesnas neɣ takutta, wagi qui brille. Parce que chaque fois i d-regmen di les messages, ad ruḥeɣ ad ttcukkuɣ deg iman-iw nekkini. Donc, mi ara tceɛleḍ la lavande, ad tceɛleḍ lkalitus, ad txedmeḍ ljasmin, lyasmin, am akken i d-nniɣ sgellin. Qqim sriḥ-iten, teddmeḍ tabrat, anda le stylo-nni-inu? Ɛerq-iyi, maɛlic. Tili ad wen-d-mleɣ, voilà, ata. Ata. Ad teqqimeḍ. Nniɣ-awen-d iḥeqqa ɣef wagi neɣ ur wen-d-nniɣ ara? Nniɣ-awen-d tzemrem, ḥkiɣ-d fell-as déjà. Cahier souvenir, cahier mémoire, cahier, je ne sais quoi. Un cahier ad tesɛum, mkul ma tebɣum ad thedrem laked Rebbi, ad t-id-ddmem, wa tarum deg-s. Cfiɣ, je me rappelle, xedmeɣ-d un live ɣef wayagi. Donc, ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ dderya, kteb-as tabrat i Rebbi, aql-i ttqellibeɣ une feuille blanche. Voilà. Ad s-teṭṭfeḍ akka, ad s-tceɛleḍ lɛember n la lavande neɣ lkalitus, ad tceɛleḍ ljasmin, yakk ayen i d-hedreɣ sgellin-a. Dear God. Taruḍ-as, nekk Rebbi heddreɣ-as s l'anglais. Dear God, yusa-yi-d Dear God, uriɣ-d Dear God. Rebbi ɛzizen neɣ je ne sais quoi. Aru-yas d acu tebɣiḍ. Pourquoi tu veux devenir maman? D acu ara s-txedmeḍ i uqcic-nni neɣ taqcict-nni ma ara m-ten-id-yefk? Amek ad ten-tṛebbiḍ? Mačči tilawin akk sɛant dderya, nekkini ala. Acuɣer flana tesɛa aqcic, nekk ala? Rebbi ur d-yettak ara dderya i wakken ad truḥeḍ ad tzuxxuḍ ɣef tiyaḍ. Rebbi, kra n wayen ad timaginiḍ, nniɣ-awen-d mercredi, use your imagination. Ass n larebɛa tella la connexion laked Mercure. Mercure, ccbaḥa, taẓuri, nniɣ-t-id, créativité, l'art, la beauté. Muqlet-d accaren-iw, nekk i ten-isqecren seg llina mi xeddmeɣ live s wurfan. Donc, mi ara tarumt tabrat i God, neɣ Dieu, neɣ wi kent-yehwan, int-as, serset-as yirkelli d acu tettmennimt, d acu tessaramemt, d acu i tebɣamt ad txedmemt. Mbeɛd ayagi, tzemremt ad truḥemt ad tceɛlemt ticemmuɛin. D'accord. Ad tceɛleḍ tacemmaɛt, ad txedmeḍ la boisson favorite-inem, ad tt-tesweḍ. Massage. Ad txedmeḍ lmassage. D acu nniḍen ad txedmeḍ? Un bain relaxant. Wa tprofitiḍ deg urgaz-im. Donc, wid yebɣan ad walin, surfet-iyi, tadwilt-nni i xedmeɣ ɣef tcemmuɛin, ad iruḥ ad iwali D acu i txeddem tcemmaɛt tajenjarit, violette? D'accord? Ruḥet, walit tadwilt-nni n tcemmuɛin, ad twalim. Xedmeɣ-tt-id le 3 novembre, i widak ur neẓri ara. 3 novembre i d-xedmeɣ live-agi, gezmen-iyi-t di Facebook, ɛawdeɣ-as-d di YouTube. Ad tceɛleḍ tacemmaɛt violet. Wa teqqimeḍ, ad trelaxiḍ, ad tekkseḍ kullec, ad tettuḍ irkelli iɣeblan-im, akkenni ad kem-id-iwali Rebbi, wa kem-id-yerzeq. Ok? Hatan d acu ara d-iniɣ. Acuɣer i d-nniɣ ashwagandha telha? Parce que tettekkes le stress. Yiwwas ad wen-d-xedmeɣ tadwilt juste fell-as. Mi ilaq ad tt-id-xedmeɣ asfar-as neɣ taqbaylit. Ttejra, isem-is ttejra n wuccen. Ilaq ad s-cfuɣ a Dora, yewɛer. Akka, d ayagi kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ, d wagi d le rituel. Tura, ad akent-d-fkeɣ i tidak i iḥemmlen iḥeckulen, le rituel ara txedmemt i wakken ad tesɛumt dderya. Je suis coincée dans la cuisine. A Ɛayda, sers téléphone ɣef la table de nuit. Nekk ass-agi aql-i deg la chambre à coucher. Heddreɣ ɣef la fertilité, donc lmux-iw iruḥ ar din. Aql-ikem di tkuzint, sers téléphone-im ɣef upotager neɣ ɣef ṭṭabla, sel-d d acu i la d-heddreɣ, tceɣleḍ ccɣel-im. Alors, d acu ara teḥwiǧemt i wakken ad txedmemt le rituel-agi-nni, i wakken ad tesɛumt dderya? Ad teḥwiǧemt 60 iferrawen n tjeǧǧigt. Akka. Tijeǧǧigin n wacu-tent? Pivoine. Ma ur tesɛim ara pivoine, y a pas de souci. Ilaq tijeǧǧigin 60, les pétales. Ad teḥwiǧem yiwen lemri d amecṭuḥ. Ad teḥwiǧem yiwet n tcemmaɛt timdehbit. Le rituel-agi mačči deg wass n larebɛa ara txedmem, ad txedmem ticki tella tziri. Ad teḥwiǧem snat tcemmuɛin tiwerdiyin neɣ tizeggaɣin. Ad ternumt snat n tcemmuɛin tizegzawin neɣ tiḥcayciyin. Tzemrem ad txedmem vert, tzemrem ad txedmem bleu. Ok? Donc, ad neḥwiǧ xemsa tcemmuɛin. Yiwet d timdehbit, snat tizeggaɣin neɣ tiwerdiyin, snat tizegzawin neɣ tiḥcayciyin, bleu neɣ vert. Ok, verte. Une bougie. Ad teḥwiǧem xemsa, ad awen-d-sekneɣ lɛember. Tura ad awen-d-sekneɣ d acu ara teḥwiǧem. Yella wagi, yella wagi. Yellan wigini, cones. Akka. U yella lɛember nniḍen d aɣezfan. Et pourtant, ulac. Voilà. Yella wagi. Ad t-id-twalim. Ad teḥwiǧem xemsa akkagi. Neɣ ad teḥwiǧem xemsa akkagi. Ah, la, la, la. Xemsa n wigi. Soit ad txedmem lyasmin, bois de santal, neɣ les roses. Wagi daɣenni kif kif. Soit txedmem wagi neɣ wagi, akken i wen-yehwa. Ad tesserɣem. Ok? Biba, tout ce que tu fais ne marche pas. Avant de faire tout ça, il faut faire un rituel de purification. Ilaq-am ad truḥeḍ ad tezzizgeḍ iman-im d'abord. Mi tekkseḍ ayen yellan fell-am, umbeɛd tout ce que tu vas toucher va marcher. D'accord? Wali les vidéos-inu tiqdimin. Biba, merci beaucoup. D Biba i d-ifkan le dictionnaire-inu i sɛiɣ n les plantes, les fleurs, isem-is flore et faune. Tanemmirt tameqqrant a Biba. Donc, il faut faire un rituel. Xdem rituel i wakken ad teḥluḍ. Umbeɛd, mi tcucfeḍ akk iman-im, tezzazgeḍ iman-im, après, ad yishil kullec. Donc, ad teḥwiǧem xemsa n wigi, neɣ wigi. Akka. Ad teḥwiǧem un feutre d azeggaɣ, stylo feutre d azeggaɣ. Umbeɛd, la recette-agi ad tt-id-tafemt di le site n Radio Numidia. Un feutre d azeggaɣ. Ad teḥwiǧem 15 iɛeqqayen n lmelḥ. Lmelḥ-agi-ni. 15, yiwen, sin, atan tlata, tagi ẓriɣ ansi d-teffeɣ. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10, 11, 12, 13, 14, 15. D'accord? Ad teḥwiǧemt 15 iɛeqqayen n lmelḥ. Ça, c'est du sel. I widak ur neẓri ara. Ad teḥwiǧemt 10 les gouttes. Bon, wagi dayen twalam-t-id, ur teḥwaǧem ara. Ad teḥwiǧem 10 n tmeqwa n wagi, huile essentielle n la sauge neɣ la sarriette. Ad teḥwiǧem daɣenni lxiḍ acebḥan di tsegnit. Yesni di tsegnit. Tisegnit tesɛa daxel lxiḍ acebḥan. Atan, les factures, les factures, les factures. Am akken ara teḥwiǧem un sac en papier. Tipuciḍin-nni, lunch box marron-nni i tettawim, tettakem i warraw-nwen i wakken ad awin le goûter ar lakul. D wigi ara teḥwiǧem. Mi d-theggam akk annect-a, ruḥet ar radionumidia.com, ad tafem la recette dinna. D'accord? Aql-i nniɣ-awen-d d acu ara theggim. Ad s-d-ɛiwdeɣ i tikkelt tis snat. Mi tabunim ar la radio numidia.com, ad truḥem ar din, ad tafem le rituel, amek i ilaq ad s-txedmem din din. Ad tesɛumt dderya. Tanemmirt-im a Sekkura. D'accord. Tanemmirt a Nabaya. Malika tenna-d une coupure. C'est pourquoi ce rituel? Le rituel fertilité, le rituel-agi-ni i wakken ad tesɛumt dderya. C'est normal ad ilint les coupures parce que ulac les vues. Twalam? Ulac d acu stahlen Leqbayel, ulac. Ttruẓuɣ aqerruy-iw, xeddmeɣ les recherches. Ttawiɣ-asent-d ddwa, au lieu de ssalint les vues, ssalayent le signal. Voilà. Les chaînes n medden akk ttalint, la chaîne-inu tettṣubbu. Umbeɛd ad d-inin Sonia treggem Leqbayel. Allez, ad ken-ǧǧeɣ ass-agi, aql-i blokiɣ dagini, ulac rituel pour personne. C'est pas la peine ad yi-d-tessutrem les rituels di Messenger. Widak n seld iḍelli, mazal ur sen-rriɣ ara. Alors, c'est pas la peine de me contacter. Aql-i rfiɣ, walaɣ les vues-agi-ni. Init-iyi-d belli que ça coupe. Wid yessewwayen tiɣrifin, ça monte. Nekkini, ça coupe. Aya. Ruḥet ad truḥem di ccɣel-nwen. Nekk ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Imi d ayagi kan i ilaqen. Bon, Ɛmiruc-agi, ruḥ ad bloc. Voilà. Je parle de qui je veux. Je suis chez moi. Aya. Ciao, ciao.